Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Mari kita menyanyikan lagu Anggur Baru. Anggur baru tercurah, penuhi umatnya dengan sukacita. Minyak baru tercurah, urapi umatnya, nyata kuasanya. Roh Kudus tercurah di tempat ini, urapannya yang ajaib memulihkan umatnya. Roh Kudus tercurah bagi negaranya, membangkitkan umat pilihannya. Hari inilah harinya Tuhan, saat pembebasan tiba. Seluruh dosa telah dipadamkan, mari bersorak bagi Dia. Hey! Anggur baru tercurah, penuhi umatnya dengan sukacita. Minyak baru tercurah, urapi umatnya, nyata kuasanya. Anggur baru, anggur baru tercurah, penuhi umatnya dengan sukacita. Minyak baru tercurah, urapi umatnya, nyata kuasanya. Nyata kuasanya, nyata kuasanya. Haleluya, inilah pujian kami Tuhan kepadamu. Shalom kepada saudara-saudari seiman di dalam Tuhan kita, Yesus Kristus. Saya sangat bersyukur kepada Allah karena diberikan kesempatan untuk membawa renungan pada hari ini bersama dengan saudara-saudari seiman. Nah, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, topik yang saya ingin bawakan pada hari ini adalah penolong yang ajaib. Penolong yang ajaib yang diambil daripada Injil Yohanes bab 14 ayat 16. Injil Yohanes bab 14 ayat 16. Saya akan membacanya dalam terjemahan Indonesia. Aku akan meminta kepada Bapa, dan Ia akan memberikan kepadamu seorang penolong yang lain, supaya Ia menyertai kamu selama-lamanya. Sebelum kita merenungkan firman Tuhan pada hari ini, mari kita bersatu dalam doa. Bapa Surgawi, pada saat ini Tuhan, kami akan merenungkan sebagian kebenaran firman Kau Tuhan. Dan Tuhan, biarkanlah Roh Kudus Engkau sendiri memberi kami pengertian akan kebenaran firman Kau Tuhan. Kami tidak mampu untuk mengerti segala firman Kau Tuhan tanpa ada Roh Kudus yang berbicara kepada kami. Dan Tuhan, tolonglah kami Tuhan. Pada saat ini kami akan mendengarkan kebenaran firman Kau. Biarkanlah Roh Kudus Engkau sendiri berbicara kepada kami. Tolong kami Tuhan untuk mengerti, dan biarkanlah kami dapat menjadi pelaku firman Engkau, bukan sekadar untuk menjadi pendengar. Kami menyerahkan waktu yang seterusnya ke tangan Engkau. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, mungkin di antara kita, mungkin di kalangan kita, di antara jemaat kita, atau kamu sendiri juga, mungkin kamu pernah bertanya,
Jika Tuhan itu wujud, kenapa dia membenarkan dunia ini ada kejahatan? Kenapa dia membenarkan dunia ini ada penderitaan? Kenapa dia membenarkan kita mengalami suatu kesusahan pergumulan kehidupan? Nah, secara jujur, saya sendiri juga pernah bertanya soalan sedemikian. Nah, bukan cuma kita saja, tetapi saya juga pernah bertanya soalan sedemikian. Memang benar, Tuhan membenarkan semua ini terjadi kepada kita. Dia membenarkan kita mengalami suatu kesusahan. Dia membenarkan kita mengalami penderitaan di dalam kehidupan kita. Tetapi dia membenarkan semua ini terjadi kepada kita bukan kerana dia tidak mengasihi kita. Oleh kerana dia mengasihi kita, dia ingin membuat kita sedar bahawa kita memerlukan dia di dalam kehidupan kita dan kembali kepada Tuhan. Nah, saya sering berkata kepada jemaat saya atau orang, saya berkongsi dengan orang lain. Kadang-kala Allah menggunakan keadaan seperti ini, keadaan yang terdesak, keadaan yang tidak ada jalan sudah, dan keadaan yang berada di jalannya mati, membuat kita sedar bahawa kita memerlukan Tuhan di dalam kehidupan kita. Nah, dalam keadaan yang sedemikian, dalam keadaan yang terdesak, dalam keadaan yang tidak ada jalan sudah, dalam keadaan yang berada di dalam keadaan yang mati, kita secara semula tadi, saya percaya hampir jemaat kita, apabila kawan kita tidak dapat menolong kita, keluarga kita juga tidak dapat menolong kita, bahkan orang-orang yang mempunyai kepakaran seperti dokter juga tidak dapat menolong kita. Nah, kita akan kembali kepada Allah untuk meminta pertolongan. Karena dalam keadaan itu, kita tahu bahwa mungkin orang lain tidak dapat menolong kita. Mungkin kawan-kawan kita tidak berdaya menolong kita. Mungkin keluarga kita juga tidak mampu menolong kita. Jadi satu-satunya harapan yang kita ada adalah Allah. Nah, saya percaya kebanyakan kita sudah pernah mendengar kesaksian dari jemaat kita bahwa apabila mereka berada di satu keadaan yang sangat terdesak, berada di jalan yang mati, dan tidak ada jalan lain, Tuhan membuka jalan. Dan mereka kembali berharap kepada Tuhan, dan Tuhan membuka jalan kepada mereka. Oleh itu, teks firman Tuhan pada hari ini memberitahu kita bahwa tanpa ada Tuhan dalam kehidupan kita, tanpa ada penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kita, kita tidak dapat melakukan apa-apa. Kerana kita adalah orang yang tidak berdaya, orang yang penuh dengan kelemahan, dan orang yang tidak mempunyai kuasa untuk melakukan apa-apa. Oleh itu kita memerlukan Tuhan untuk menjalani kehidupan ini. Tanpa ada penyertaan Tuhan dalam menjalani kehidupan ini, kita tidak mungkin dapat menghadapi segala percobaan yang akan kita hadapi kehidupan ini. Jika Tuhan tidak ada dalam kehidupan kita, kita tidak dapat menghadapi segala percobaan yang akan kita hadapi dalam kehidupan ini. Oleh itu, saudara-saudari, kita memerlukan Tuhan di dalam kehidupan ini. Kerana Dia adalah penolong yang ajaib. Apabila kita berada di suatu keadaan yang tidak ada harapan lagi, kita berada di dalam satu keadaan yang tidak ada jalan lagi, dan kita berada di jalan yang mati, Tuhan akan membukakan jalan kepada kita. Kerana Dia adalah penolong yang ajaib. Mari kita bersatu dalam doa. Terima kasih Tuhan atas kebaikan Engkau. Di saat kami tidak tahu apa yang harus kami lakukan, kami berada di suatu keadaan yang tidak ada jalan, yang tidak ada harapan lagi. Dan Engkau menjadi harapan kami Tuhan. Engkau sanggup menolong kami Tuhan ketika kami datang kepada Engkau, ketika kami kembali kepada Engkau, ketika kami datang ke hadapan Engkau untuk meminta pertolongan daripada Engkau Tuhan. Tuhan, Engkau adalah Allah yang sangat luar biasa. Engkau menggunakan keadaan ini untuk menyadarkan kami bahwa kami adalah manusia lemah. Kami memerlukan Tuhan di dalam kehidupan kami ini. Tolonglah kami Tuhan, agar kami dapat tetap setia
dan berpegang teguh kepada iman kami ini sampai akhir hidup kami ini, Tuhan. Kami berdoa serahkan semua ini hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Kami telah berdoa. Amin. Tuhan memberkati.